Ishirahamwe Rishoto uno munsi igenekerezo rya 19 kwezi k'umunani mwaka 2024 riramutse riha ikiganiro abanditsi n'abamenyesha makuru kuvyerekeye gushima ingingo ya nyine mukuru w'igihugu twari tubonye irekura umumenyesha makuru Floriane Irangabiye. Rishoto uno munsi irashima cyane kandi yanejeje cyane n'ingingo yo kurekura umumenyesha makuru Floriane Irangabiye kubera ko n'ingingo umukuru gafashe ije yerekana by'ukuri mu bisabo ishama Rishoto ryagera saba kubahiriza uburenganzira bwo kumenyesha makuru mu Burundi. Twamaze iminsi tubona abamenyesha makuru baja ku rubuga bagafungwa bagafatwa ndetse ibikoresho byabo bakavyambugwa. Rero gushikana abamenyesha makuru twabonye Floriane Irangabiye yari yafunzwe mbere acigwa n'umunyororo w'imyaka 10 uno munsi rero akaba yarekuwe ariko ari degemvya. Twebwe n'ukuri muri Rishoto turabikenguruka cyane kandi turabikengurukiye nyine mukuru w'igihugu cyatubwira ko tumenyesha kuri iki nyene cyo kurekura umumenyesha makuru Floriane Irangabiye. Nyine mukuru w'igihugu twombe Rishoto tumenyesha yuko hari indi sura ikomeye cyare kizanye iguhindura isura nziza kuvya hagati y'akazi na muntu byo kumenyesha makuru ku gihugu cy'u Burundi. Nukuri cyari kibaye ikimenyetso gihambaye gikomeye kubana hagati y'akazi na muntu kuri twebwe natwe turanezewe n'umukuru w'igihugu turamushimira cyane kuko yerekanye ubutwari n'ubugabo mbere twege tubona yuko nawe yabayeho hagati y'akazi na muntu ariko adufasha kubera ko kugira naho umukuru w'igihugu afata ingingo akarekera umuntu ahantu hari inzego ubushikanje bw'ubutungane kumanuka na sentare nkuru na Cour supreme hari procureur general bose inzego z'ubutungane zigenda zikurikirana wenyene nk'umuvyeyi nk'umucamanza mukuru kizigenda wa Republika akarwa afata ingingo yatunezere kandi mbwavyerekana yuko no mu tunganje tufatira hanyene ni barabe nabo baze barara kuza barafunga abantu bagasanga bafunza abantu bidahuye kenshi n'amategeko kubera imvuye n'iriya boza barashigira ico no kwitwa independance de la magistrature bagakora imanza mu bwigenge byo icubahiro kuko aha rero Rishoto muri umunezero inezerewe cyane kuri ingingo yo kurekura umumenyesha makuru Floriane Irangabiye iboneye kajyo ko gusaba nyine cyo mukuru w'igihugu cy'u Burundi bazindashimiye yuko yo kwibuka abamenyesha makuru nabo bagipfunzwe babiri basigaye bahora batatu Kenny Claude Nduwimana na Sandra Muhoza nabo bakava mu mvuto bakarekugwa kugira baze bagire ico baterereye kuba ku Burundi na kare murako twimirije amatora. Iyi ni isura nziza yerekana yuko amatora azogenda neza kuko n'abamenyesha bakora ko rarekugwa ubugigenge bwo kumenyesha makuru guciza ivyumviro tubona ko birubahirizwa. Tuko turashima rero ngahanyene mu hande kumenyesha makuru ubugigenge turabona yuko yangendo yo kuzabara fata abamenyesha makuru kuvata gutera kamo cyukuri byagabanutse kandi abamenyesha makuru ntibamaze imisi bafatwa. Ico naco turagishimira cyane turabona yuko ni nyine ishobora mukuru w'igihugu ariko abigira mu harakomeye cyo turakimukengurukira cyane kandi abandaniza aho nyene abone n'amakungu ndetse atwe duhana amashama hagati y'akazi na muntu muri Rishoto aha tuvuga turamushikiye cyane turamushikiye gose. Tuboneho kandi gusaba nyine ishobora mukuru w'igihugu kuri uwo munsi tunezerewe ariko akora ibyiza nk'ibyo kurekura abantu baba bararenganywa arabe mu busho butandukanye mu mapizo y'igihugu hari abantu bapfunzwe bakatiwe umunyororo igihano cyabo gahera babaye akite barekuwe umunyororo waheze rero n'ubu bakivundiye mu mvuto bakiriyo bibereye hiyo. Dusaba na nyine cyo mukuru w'igihugu nabo ko yogira kino kwitwa kampanye yo kubarekura. Ico turagisaba gose kuko twongera dusaba kandi n'abandi bantu bafungiwe ibyaha bito hari usanga umuntu afunga ibideni by'ibihumbi 100 ideni ry'umuriyoni nk'abo bantu yora bakabarekura nk'abakoze ibyaha bito ca gihano bavuga cyo gutanga ibikorwa bihuye n'igihano ku bantu badakwije wa munyororo urenze imyaka ishika 5 kuduga 2 bori kugwa bagahabwa igihano gihawe n'ivyo kugira abasayizo nabo mu gihugu kandi kuko gupfunga umuntu n'ingingo ya nyuma ifatwa mu gihe atayindi ngingo iboneka yokogwa. Tukiraho nyene hariho umugwi n'amashyi y'amateka twari kwikiranye wamaho ujeje watekazi na muntu ubutungane muri amashyi y'amateka y'u Burundi baciye mu mabohero yose baje muri raporo bashikirije muri Rishoto twari kwikiranye cyane twari kwikiranye bayerekanye yuko abantu mu busho ari beshi
kandi bimwe bavuga gufunga abantu baheje iminyororo abantu bwa buto buto nuno munsi nibo buzuyeyo barashize raporo baririkana n'abasho mateka benshi bagize amakenga bagenda babaza ku amarekomanda satangwa ku mwaka uheze babaza umushikanje butungane niyandi nyene agaruka rero tusabanye n'ico mu gihugu yofata ibintu mu minwe akaraba kuko hari nabo tubona mu butungane mukuru w'igihugu avuga ati abantu inkuru yavuze abantu kuno ugira umuntu afunga twabonye Maldonado conjoint natangurira abantu batubayiza mu butungane nabo kujya ikora gorora ikindi gihugu mu bindi bisata abafungira abantu busa tubagisubiyemo batangiye guhanwa ndasabye abaprokire bafungira abantu busa batangiye kubahana abacamanza usanga bafunga umuntu bakamugumiza mu gasho kugira ngo aburane afunzwe kandi ugasanga icaha afungiwe ni icaha kitakeneye ko umuntu aguma afunzwe si umuntu iba abantu bohanwa bibaye ngombwa kuva mu bw'ubucamanza bw'ubutungane kuko nakamara amazi umuntu afungwa ejo akezwa mu gihe tuvuga yuko umuntu atageze ucaha ataragwa n'icaha aguma ari umwere rero twisunga amategeko kuko turamushimira gukora ivyaha bikora amategeko kuko nabikene kuko ibwashingiro ryo Burundi ayo mategeko yose yerekana yuko umuntu ugira afungwe ari ngo ya nyuma ari mu gitabo ibwashingiro ryo Burundi abari hagarari rero turavuga yuko iyo ni intambwe natangura zarabahana abafungira abantu busa kandi agerageza ariko n'abantu bapfunzwe ndaje twarumvise yuko hari umuguye w'umurovyi mukuru w'igihugu uri kuraca mu busho hirya no hino harimo nabo mu biro juridique mukuru w'igihugu baraba abantu bafungiwe busa nkaho barekuwe muga gushikisa twarumvise baragenza amahoro yose ntituramenya raporo ntibaratangwa kurekura abantu rero n'ivyo birabe uko turamaze kubona mu gihugu cacu Burundi nyirico mukuru urakora turamushimira muga keshi turabona akora wenyene hari abantu menga kuri amadosi nyimba ko abategetsi baba mu biro nk'ivyo babijejwe amadosi bacayabika kugira ngo usane tumenye inyungu zabo sinzi ko abantu bafitanye ingorane sinzi ko bababwira ngo barekereyo tukumva ngo bagiye kuri tele mugabo ntitubone amarezilita gusohora abantu tavyo tubona ivyo ndibaza yuko nyine cyo mukuru bikorerako mugabo kuri ico nyene tuvuga ngaha twebwe muri Arishoto nitwemera kudahana hari n'abandi bantu ingo za sentare zibana zishikiza kabana banduka nk'akarorero ugasanga umuntu arwanye ikintu aragitsindiye cyangwa abanyitongo kubera abantu bakora abategetsi bo hejuru bitwa bakomeye bamwe batsingo kanka kuvayo aho rero turavuga nk'abo batendere guhana abishe umuntu viole n'abantu bagahinze ingingo za sentare zabena banduka abo twe turavuga yuko bahanwa umugabane nabo bahanwe no kudapfungira abantu busa ivyo ni ibintu biteza kubaho mu gihugu kingwa n'amategeko na demokarasi ikibazo nashaka ndabanze hamaze igihe kinini havuga abantu bamaze gucika imanza zabo byaheze mugabo n'ubakiri imbere abo bantu ni benshi cyane none ko bimeze uko muriteguye muri Arishoto kugenda kwibara umukuru w'igihugu kugira ngo kumbure nimba atabizi amenye mwiteguye gukora gute kuri icyo munavuze yuko ikibazo muvuga yuko abantu benshi bapfunzwe bari kubagifunzwe ni bari mu mvuto mbone kano kanya gutangariza abarundi bafise abantu bapfunzwe kugira dufashe natwe Arishoto ifashwe tuboneye gutangariza abarundi bafise abantu bapfunzwe n'abapfunzwe bavyumva yuko umuntu afise umuntu w'iwabo bazi ku munyororo yakatiwe waheze cyangwa abantu bapfunzwe bari mu gasho mu mpimba batarabura ndafise amadosi abo bo kwitwa Arishoto tubafashe tugomba kwicegeranya tugiye kuri cegeranyo y'abantu bose bapfunzwe barareka umunyororo waraheze umuntu musi bapfunzwe bidakwije amategeko n'abantu bapfunzwe amadosi kubera impamvu ziriya tubishikirize mu cegeranyo nyinshi mukuru w'igihugu agikoreko tukimutransmit tumereka ati uyu n'uyu iboheri ni yarafise icayi kimuga munyororo waraheze ari mu gasho n'ubu amateko yubahirizwe rero ariko ubwo nawe yidegemvye naboneyo jewe nyene gutanga inomero ya WhatsApp bashaka bazotwandikirako nomero ya WhatsApp bazotwandikireko ni 71 777 631 77 777 631 iyo ni WhatsApp no gututelefona baduhe cyane kutwandikira tugira icegeranyo mucha tuverifya tuje tuzosanga ari byo ikigeranyo yezina buri bose tugishikeze yisho mukuru w'igihugu muri Arishoto ivyo ni vyiza iryo teko twarabyumvise yuko hajeko no munsi liga mu namasha mateka ndetse no mukuru w'igihugu yabivuze cyane yuko atamesha makuru za ufungu yavyemereye n'amesha makuru gihe turavyibuka twese yuko rirankuru bavuze yuko atamesha makuru za ufungu ahubwo ko kumufunga bafata atangingwati Arishoto irarikenguka cyane iryo tegeko ni giza
naryo rije risahiriza mu vyerekeye kubahiza uburenganzira bwo kumenyesha amakuru. Ico ni ikintu gikomeye cyane, tubona yuko ubwoba bwari bumenyesha amakuru benshi gushikiriza inkuru byosha bihera. Mu gihe twegereje amatora, Arishoto iratera kamo abaje umutekano ndetse n'intwaro ukura n'abamenyesha amakuru kubahiriza katamenyesha amakuru yosubira gufatwa tuko tumva yaka ibikoresho ngo tubatwama tubibona canka burabuzwa kureka gufata inkuru, kuko abaje umutekano zo kumenya yuko ndetse n'intwaro ibimenyesha amakuru nivyo muri demokrasi nivyo vya mbere bifise uruhare rukomeye, kuko nivyo biha abene gihugu canka abanyagihugu inkuru z'ico gihe ziko ziravugwa niko bikoragenda mu gihugu.